ប្រធានាធិបតីរុស្ស៊ីលោកវ្លាឌីមៀពូទីនបានអូសបន្លាយអរយៈពេល159ថ្ងៃកន្លងមកហើយគិតត្រឹមថ្ងៃទី1ខែសីហា ហើយការវាយប្រយុទ្ធគ្នាកំពុងតែបន្តកាន់តែមានសភាពខ្លាំងក្លាឡើងប៉ុន្តែនៅពេលនេះអ៊ុយក្រែនបានអះអាងថាកងទ័ពរបស់ខ្លួនបានប្រើប្រាស់ប្រព័ន្ធបាញ់គ្រាប់រ៉ុកកែតហ៊ីម៉ាស់របស់សហរដ្ឋអាមេរិកវាយប្រហារកំទេចរថភ្លើងពិសេសរបស់រុស្ស៊ីដឹកកងទ័ពនិងគ្រឿងសឹកនៅក្នុងតំបន់ខឺសុនសារព័ត៌មានយូក្រែនហ្វមបានចេញផ្សាយកាលពីថ្ងៃទី31ខែកក្កដាថាអ៊ុយក្រែនកាពីរាត្រីថ្ងៃទី30បានប្រើប្រាស់
ញពីឧបទ្វីបគ្រីមៀធ្វើដំណើរមកដល់ស្ថានីយ៍ព្រីលីវកាតំបន់ខឺសុនស្ថិតនៅភាគខាងត្បូងប្រទេសអ៊ុយក្រែនលោកសេហ៊ីប្រាត់ចុកអ្នកនាំពាក្យប្រធានតំបន់ប្រតិបត្តិការសឹកប្រចាំតំបន់អូដេសាបានបញ្ជាក់នៅលើបណ្ដាញសង្គម Telegram ថាការវាយប្រហារពីកំភ្លើងផ្លោង HIMARS របស់កងទ័ពអ៊ុយក្រែនបានសម្លាប់ទាហានរុស្ស៊ីចំនួន80នាក់និងរបួស200នាក់បើតាមទិន្នន័យស៊ើបការណ៍សម្ងាត់បានបង្ហាញថាអ្នកបើកបររថភ្លើងនិងវិស្វករផ្នែកផ្លូវដែករុស្ស៊ីទាំងអស់ត្រូវបានសម្លាប់ប៉ុន្តែបង្កត់ចាប់តាំងពីការផ្ទុះសង្គ្រាមឈ្លានពានកាលពីថ្ងៃទី24ខែកុម្ភៈឆ្នាំ2022រហូតមកដល់ថ្ងៃទី31ខែកក្កដាឆ្នាំ2022រុស្ស៊ីបានខាត់បង់កម្លាំងទាហាននៅសមរភូមិក្នុងប្រទេសអ៊ុយក្រែនសរុបប្រហែល4830នាក់ក្រៅពីក្រុងគៀវទទួលបានគ្រឿងសឹកទំនើបទំនើបផ្គត់ផ្គង់ដោយលោកខាងលិចជាបណ្ដាបណ្ដានោះមកកម្លាំងការពារទឹកដីអ៊ុយក្រែនបាននឹងកំពុងតែចាប់ផ្ដើមវាយសង្គ្រោះយ៉ាងខ្លាំងទៅលើកម្លាំងទាហានរុស្ស៊ីនៅភាគខាងត្បូងប្រទេសដើម្បីរំដោះទឹកដីរបស់ពួកគេយកមកគ្រប់គ្រងវិញសារព័ត៌មានរបស់ចក្រភពអង់គ្លេស BBCបានចេញផ្សាយកាលពីថ្ងៃប្រហោះទី28ខែកក្កដាថាបើតាមប្រភពព័ត៌មានយោធារបស់បច្ចឹមលោកបានអះអាងថាកម្លាំងការពារទឹកដីរបស់អ៊ុយក្រែនកំពុងតែវារំដោះតំបន់ខឺសុនដែលកម្លាំងរុស្ស៊ីបានចូលទៅកាន់កាប់ដើម្បីយកមកគ្រប់គ្រងវិញដែលឯកស្ពានដ៏សំខាន់មួយតភ្ជាប់ទៅកាន់ទីក្រុងខឺសុនឥឡូវនេះមិនអាចដំណើរការបន្តទៀតបានឡើយដោយសារតែកងទ័ពអ៊ុយក្រែនបានវាយប្រហារដោយគ្រាប់រ៉ុកកែតបាញ់ចម្ងាយឆ្ងាយពីកំភ្លើងផ្លោងដ៏ទំនើប HIMARS ផ្គត់ផ្គង់ដោយសហរដ្ឋអាមេរិកមន្ត្រីក្រសួងការពារជាតិចក្រភពអង់គ្លេសបានអះអាងថាបច្ចុប្បន្នទីក្រុងខឺសុនបានកាត់ផ្តាច់ចេញពីតំបន់ជាច្រើនផ្សេងទៀតដែលកាន់កាប់ដោយកម្លាំងទាហានរុស្ស៊ីទោះជាយ៉ាងណាមន្ត្រីជាន់ខ្ពស់អ៊ុយក្រែនបានព្រមានថាឥឡូវនេះរុស្ស៊ីកំពុងតែវាយផ្លាប់ដោយយុទ្ធសាស្ត្ររបស់ពួកគេដោយបានបង្កើនកម្លាំងការពារបន្ថែមនៅក្នុងតំបន់ភាគខាងត្បូងប្រទេសចំណែកតំបន់ភាគខាងលិចទន្លេឌីនីប្រូជាទីតាំងយុទ្ធសាស្ត្រជាទីក្រុងដំបូងខ្លាំងជាសមរភូមិបានធ្លាក់ទៅក្រោមការគ្រប់គ្រងរបស់កម្លាំងទាហានក្រុងមូស្គូបើតាមប្រភពយោធារបស់លោកខាងលិចបានអះអាងទៀតថាកងទ័ពអ៊ុយក្រែនបានបាញ់ផ្ដាច់ស្ពានអានតូនីវស្គីរបស់ទីក្រុងខឺសុនកាលពីថ្ងៃអង្គារទី26ខែកក្កដាដោយប្រើប្រព័ន្ធបាញ់គ្រាប់រ៉ុកកែតដ៏ទំនើប HIMARS បច្ចុប្បន្នស្ពាននេះមិនអាចប្រើប្រាស់បាននោះឡើយរហូតមកដល់ពេលនេះទាំងភាគីរដ្ឋាភិបាលក្រុងមូស្គូនិងក្រុងគៀវបានចាប់ប្រកាន់គ្នាទៅវិញទៅមកជុំវិញការវាយប្រហារសម្លាប់ឆ្លើយសឹករបស់អ៊ុយក្រែននៅក្នុងពន្ធនាគារនៃតំបន់ដូណេតគ្រប់គ្រងដោយរុស្ស៊ីហើយអង្គការកាកបាទក្រហមអន្តរជាតិកំពុងតែស្វាស្វែងចូលទៅកាន់កន្លែងរងនៃការវាយប្រហារសម្លាប់ឆ្លើយសឹកទាំងនោះសារព័ត៌មានអាល់ជាសេរ៉ាបានចេញផ្សាយកាលពីថ្ងៃសុក្រទី29ខែកក្កដាថាគណៈកម្មាធិការកាកបាទក្រហមអន្តរជាតិហៅកាត់ ICOC បានបញ្ជាក់ថាអង្គការមួយនេះកំពុងតែស្វាស្វែងរកការចូលទៅកាន់ទីតាំងនៃការវាយប្រហារដ៏សាហាវទៅលើមន្ទីរឃុំឃាំងឆ្លើយសឹករបស់អ៊ុយក្រែនហើយខ្លួនបានជំរុញឲ្យមានការជម្លៀសអ្នករងរបួសចេញពីទីនោះផងដែរអ្នកទោសអ៊ុយក្រែនរាប់សិបនាក់ដែលកំពុងទាហានរុស្ស៊ីចាប់ទៅឃុំឃាំងត្រូវបានសម្លាប់នៅក្នុងការវាយប្រហារដោយមីស៊ីលកាលពីថ្ងៃសុក្រទៅលើពន្ធនាគារមួយកន្លែងនៅក្នុងតំបន់ដូណេតប៉ុន្តែទាំងក្រុងមូស្គូនិងក្រុងគៀវបានចោទប្រកាន់គ្នាទៅវិញទៅមកជុំវិញការទទួលខុសត្រូវលើការវាយប្រហារសម្លាប់អ្នកទោសទាំងនេះគណៈកម្មាធិការកាកបាទក្រហមអន្តរជាតិហៅកាត់ ICOC បានបញ្ជាក់នៅក្នុងសេចក្តីថ្លែងការណ៍មួយថា ICOC បានផ្ដល់នូវកិច្ចគាំទ្ររបស់ខ្លួននៅក្នុងការជំលៀសអ្នករបួសនិងបរិច្ចាគនៃការផ្គត់ផ្គង់ផ្នែកវិទ្យាសាស្ត្រឧបករណ៍ការពារនិងសម្ភារៈធ្វើកោសលវិច័យរីឯអតិភិបរបស់យើងនាពេលនេះដើម្បីធ្វើឲ្យប្រាកដថាអ្នករងរបួសត្រូវតែទទួលបាននូវការព្យាបាលនិងសង្គ្រោះជីវិតរបស់ពួកគេដល់លេខសាកសពរបស់អ្នកបាត់បង់ជីវិតក៏ត្រូវតែដោះស្រាយដោយភាពថ្លៃថ្នូរផងដែរអង្គការកាក
bắt cơ hộm bàn sân quát hôn thả dương bàn sân à xong cho tờ căn môn tì khung kháng nốt đâm bây cầm nọt mở bì sọ cập hiếp nâng sở thàn ập hiếp bà mô nụ tiếng ớ đà miên vua thầm miên nực nông cân lạnh đà rồng cá vi bà hà dương có cầm bông tờ tẹt tôn tờ căn cầm cổ xa rà bà bộ kế đôi tờ tùl dốc xâm ná nâng cao xạ xuống bí bộ kế cơ xuống ca bì chết ở rô xì bàn bình chạy thàn nẹ tốt chùm nôn sai sập nẹ tờ bàn xâm lắp nâng chết sập răm nẹp xinh tiết bàn rộng rộ buôn nực nông cao vi bà hà tên lớp bùn tình yêu kia ca bì thay bà hoát nực nông xâm mở rộp hùm tì krong ô lê nưu cá đại chiếp nạc mùi nực khai đồ nét cực krong đại krong bòm bạch luôn còm trọ đau rô xì nẹ nông bị krong bòm bạch luôn bàn á áng thả chùm nôn nẹ bạch bòng chí vất bàn càng lãng đo hà sập bày nẹ hai krong nị bàn cho bà căn đo rất thập hình bà krong kiếu đại cầm nát cô đại vì bà hát đại bà bòn bánh cổ bà kết nông plờ hì mắt phá lật nơi xa hà rật ẩm rịch cổ xuống ca phí chết ở rô xì bàn á áng thả bồn tình yêu kia đại rộng nơi ca vì bà hát nốt bàn đại lời sắc rô bà ôi kren hai miên bộ cơ lắc bồn tình yêu kia chùm nôn bà bày nẹ có bàn rộng rộ bút phong đài mẹ đặc nông và đặc luôn con trở đào rô xì lúc Dennis Pusilin trở bắt đọc sẵn sầm đầy dọc mốc bằng chạy thả nếu nông chùm nông nẹ chốt không khen chùm nôn mùa rối cao sập bầy nẹ nốt mình miễn chôn bò rợt tết nà mà nẹ nụ lời quay bà cổng ở school cả bị thay tiếp một phần bầy khai cả cả đáp bằng cho cách bóng riêng cho mùi những cổng kiểu lớp hành cơ rồi bỏ ổng cách sở hợp rồi chứ chết đám bích đọc sẵn bánh hạ ạ xanh tế sọc biên rồi bỏ bị phục lốt cổng vật mình rồi bằng lúc Antonio Guterres bà mốc dư ẩn nâng lúc Recep Tayyip Erdogan bà thiên nhiên thật bà đầy tục ký dạng nạc đầy bọn tay rồi hốt một đọc ngay tì xàm sập mùi khai cả cả đá rồi xin nơi tờ vi bà hà chiếc bằng tòa bằng tốp tờ lời cổ đai nền máy đỏ đài bà thiên đâm bắn rồi bảo Ukraine bàn ả ảnh tha cầm lăng tì hình rô xì bàn vì bà hai giang khắng tên lớp tì cổng cầm bông phai mì cầu léo nghiệp hiệp khẳng thức bông bà tế Ukraine châm nách cà vi bà hai ní bàn xâm lắp mà chạc cổng hôn phần lật nâng nòm tranh cổ rộp thổ nhu chết đọc thông bông phật mà nét rộp bọc bà tế Ukraine phong đài lục vi tà lì kím áp hiệp bà tì cổng mì cầu léo bàn bánh chạc nơi lớp bằng đánh sẵn công telegram ká bị thay ả tất tì xàm sập mùi khai cả đà thả lúc Oleksiy Wadatersky chia sẻ thập nức nâng chiếc mà chạc cầm hôn cả sẽ căm nì bồ lốn đại miên chùm niên kháng cáp phá lật nâng nòm trình sâu xa lấy sâu bà lý nâng cổ rộp thôi nhận dịp xem xem tiết bàn xa lập chùm mùi nâng bà bôn rồi bà quát nâng nông tiết rồi bà bộ kê đòi ca vì bà hà bì cổ rộp mì xíl rồi bà cầm lăng tì hình rô xì lúc vô lô đi miên Zelensky bà thi nê thập đầy Ukraine bàn rì bà thá ca xa lập rồi bà mình chạc cầm hôn nòm trình đọt thùm bòm phật mùi rồi bà Ukraine lúc Wadatersky cư chỉ cạp bạc bong đọt thùm thanh bòm phật mùi rồi bà bà chết Ukraine nên chỉ có rút ní cầm phong tại đồng nạc các sang sáng tìm xa cổ rộp thu nhận chết đo tùm nớp việc bốn nâng bằng đa sở thành ní đất chân chùn nâng chùn đa dùn. Lúc Valentin Resnichenko áp hiệp bác đâm bắn Dnipro Petrov bác bình chết nơi lực bằng đánh sân cung telegram thả cổ rộp rocket ở bà rô xí chùm đồn hà sập cổ rộp bán vi bà hát tên lực đâm bắn lùm nơi thản nghiệp hiệp kháng thập bông tì cổng Nikopol đòi bác bắn đà lại mà nụ mà nét rộng rộp bút phong đài rô xí nâng Ukraine cả bị thay tìm mà phải bày khai cả đá chứ nắm bị qua mà phải bí bán chú bà chung khní nực nông tì cổng Istanbul bà tên tục ký cổ rộng cá xâm rộp xâm rốt bì bà thiên cho hoạt lệ khá lực cạnh phòng riêng đó xâm khăn bóng phật quam trở đợi ông các sở hạ bộ chế chết xâm rắp cả nông tranh cổ rộp thôi nhận chết bị cầm phong phai ở bảo Ukraine nơi xâm mật khám ấy đang bị đọc sạch đọc cổ ọt liên rộp bộ chế chân bởi hai mùa rối bài sập mùa liên nhé nơi nông trong nông bộ tế sai sập mùi nơi lớp bị phục lộ cả nông tranh cổ rộp thôi nhận chết ở bảo Ukraine bàn trở rèn xe chấp tăng bị cạp tốt xong kriêm cả bị thay tìm mà phải buôn khai công phé chứ nắm bị bỏ mà phải bí ra hồn mộc cây bê cầm lăng tì hiên rồi bà cổng mùa sâu bàn châu tờ cổng cổng rộng chạc thăm bộ đọc thông rồi bà Ukraine vì sắp đạt đầm bông này sẵn kìm chơi liên biến nụ mọc xa hà rồi ẩm rách bàn hai sạc mập hiếp rồi bà rô xí cầm bông tè bà rác tì tăng nụ thuôi chiếc khai nồi khí lê vì bà hà rồi chăng nâng cầm lăng cà bìa tức đây rồi bà cổng kiểu tiếp nhận nghĩa xa bò rô minh rồi bà chạc cập hộp ông lê rồi tớ bàn chênh xài cà bì bà rác ngay ông kia tì bì khai xe hà thá lục châu Biden bà thiên nhiên thập ở đây xa hà rồi ẩm rách cà bì ngay chăn bàn bà chạy thả quát bàn tà riêng khuôn rồi chỉ sách xâm rắp bằng tóc cách rộng riêng ở một nơi khí lạc mấy chứ mùa rô xí hay quát bàn ông phía vần yêu đó cổng một sủ trở tại thuốc sẽ cảm ập hiếp đòi xe mặt trắng khả nạc xe mạng phía kỳ rô xí lục Vladimir Putin bàn ảnh thả
mình ách miền nạch chứ nhé, nếu không xong kìm ở vụt mùa hà bỏ lại lúc nà mùi nụ lời. Mẹ đức nông bởi tế mùa hà ông này cầm phút tiếng phí ní bằng chênh dịch đầy thanh cả, chứ lì lạ ở xó, khả nạc nẹ cà tốt bằng chú bởi chung khí nì, xâm rạp xa ní sức ở bảo ông ca xa hạ bởi chơi chết, rồi dạp bên mùi khẻ đàm bay phí nứt xâm thị xa nhá, sức đây phí ca mình rịch sai ở vụt nối khí lìa. Cách bởi chung ní trở bàn kê xa nà mặt thả, bàn cả lãng nơi chứ nằm bì bọn mà phấy, bọn tay trở bàn phụng dịa bê đòi xa chung ngư rịt thấp bát COVID-19. Chứ mối khí nền đi đại lục Anthony Blinken, rốt môn trái cả bộ rốt tế xa hòa rốt ảm rích ca bịt ngay chẳng, bàn hai xa cả mập hiếp dô thịa rồi bỏ rô xí. Chung vinh rộng chạ thà mập bôn nội khí lìa đọt thông bằng phọt nơi khí nông bộ rốt tế Ukraine thá, chia cá mình tờ tuôn khỏi trời. Bộ mô ca tốt xa hòa rốt ảm rích bàn cho bộ cảnh khổng Moscow. Vì các bà bà rộng chạy này, xâm rạp thơ chìa khai nội khí lìa vì bà hát tới lời cầm lăng cà phía tức đây ở rộng bắc rộng kiểu. Bà mô kết tốt xa hà rộng ảm rích bàn sân quát nguồn thả, rộng và xin tàu, bà rộng chàng khẳng khả nạc mờ khơi rộng mô sku, cầm bông tại bà rộng chạy thả mập bồn này, xâm rạp thơ chìa mô lợi thanh con tuộp. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Một trái chọn khu phố lùm đắp lý phí ở bà xã hội ẩm rích một căn tài văn nốt. Lúc xe rây bà thiên sạp hiếc đồng minh ở thị phố nơi bà thiên mô hạ ẩm này cầm phố tiếng xe tài cách nâng dụ thiên nơi lớp bị phục lốt. Công phong tài chạp đám bằng bình tù xin lạc cách một căn đồng bằng ẩn đu bà xì phạch hói. Nơi ngay chẳng tìm mùi khai xe hà ní. Mình xe kê đề rì kà thả, lúc xe rây nâng kênh đạp bà thập hồ bà lúc xe rây nâng cho chôn tức đầy dân hạp bò rây muốn nâng bằng to tài căn bà tế xếng xếng tiệt. Sa phà rà minh rà bà chạy cập hộp ổng lê BBC bàn trình sai ca bia rì trầy thang ngày ả tất tìm xàm sập mùi khai gạc đá thá. Lúc xe rây Nancy Pelosi bà thiên sập hìa đà miên ả tì bố rà bà xã hà rà ẩm rách công phong tài chạp đám thuốc đâm nào một bàm bình tù xin lạ cách nực nông bà tế dân hạp bò rây mà lê dì cô rê khẳng thập bông nâng chập phần. Bạn bình chế ở chế bà lúa, ông bí ca từ thuốc tù xin lạ cách nực có tài vắt nổ lời. Rất thập bà krong bê căng tàn tại ả an tha tài văn đại cổ krong đòi khuôn ánh. Tâm bài bà chìa thập bà tay chìa ả nạc khét ở rồi bà khuôn, mình ác cắt bà đầy chanh bì bà tế chân bàn lời. Lớp bì ní tự tiệt chân tàn tay cùng rìm cầm hành, ông bí ca bà bà cầm lăng tốt. Vì lúc châu căn cặp đàn có mùi ní, bà xin bà krong tài bệ hiền bà ká ông bí ai gửi phía bà khuôn. Chứ mùi nâng ca cùng rìm cầm hành nụ chân tàn tay bằng chôn dân họ tùm lẹ cổ bái. Dân hợp bởi dụt nâng nêu vi trong băng rộp rồi cửa nông mùi khai tay lòng quát đàn có mùi ní đâm bây bằng phất bằng phầy đọc rộng tay bé ai bởi tất tố dụt nơi đàn ạ thập tay phía bởi bọc luôn nơi nông rồi dạp bèl bằng mặt ngày mùi ní bởi thiên nê thập đầy chân lục xí chân bình bàm bởi miên tạm tù rồi giá đó xa mạng phê kì xa hà rạc ẩm rịch lục chô bày đến công ai bởi lại lên chùm mùi nâng phương chung vinh banh hạt có tài văn. Văn tái xã hà rạch Ấm Rích cực bàm phở miên đòi chân vĩnh ông bí ca mần ác cài phải nơi ca bạch nhà chất ở rồi bọc luôn bà chăng đạch hạt nơi ca bồng co ạ xăm tế sắp ngà muối nơi chất rõ xa một tài văn nâng xa một chân kháng thư bồng. Đã lại chung vinh ca phở miên ông bí ca banh tùm lệ dân hò đặc lục xe rây bà thiên sắp hìa đò miên ở thị bồn bòm phót rộng bác xa hà rạch Ấm Rích nú lục mạc mê lệ nê ạ kẹ xe nà thị ca chùm rõ rộng bác xa hà rạch Ấm Rích bàn thay tài căn bàn đánh tù rồi tù lập bấy rộng bác bị phục lốt đòi bàn bình chạy giáng mơn mặt thả con tốp xa hà rạch Ấm Rích trở tài ca phía xa vật tập hiếp đòi cát thuốc đầm ná ở rộng bác lục xe rây bà sân bà đầm ná tù xin lạ có nỉ, nơi khi nông rời dạp bê mà phải bàm chứ năm cần lâu một ní chấp tăng bì bà thiên sạp hiệt tì hà sập một bì kỳ nạp bạc xa thị rà nạ lúc nhút ghiên kỳ rách bàn một căn có tài văn cả bì ông lòng chứ năm mùi bôn bà bùn rôi cả sắp bàm bì. Lúc xe rách Nancy Pelosi đâm năng riêng bạc bà chìa thập bà tay rồi chăm rọt California bàn sổ xe nơi lớp bàn đánh sẵn cùng thá đâm ná tu xe nạ cách gồm bà kỳ nạp bà tập hưu sạp hiếc xa hà rọt Ấm Rích chung luôn bà mùi nhé nâng bà chìa diệm bằng chạy làng vĩnh nơi ca bà đạch nhà chật rồi bà xa hà rọt Ấm Rích đai mần ai thua ai rồng cù rồng cứ đo xâm quan ở mật nâng mất ở rồi bà dưỡng nơi khi nông đâm bàn ở dịp ปาซิฟิกการยาไลอรบอลลูกสไลปรตีนสับเพียสหรัฐอเมริกบ้านบัญชีในขนมสกเดย์แทงกามุ้ยกาปิดไงอัตเตอร์ตีสามสับมุ้ยไข่กากระดาษถ่านดับนัดตัวสนักเก็ตนิ่งหนึ่งดอตเตอร์เลือกกับกาเปียสันเตสก์ตัววิ่งตัวหม้อเขียบจุดในกูคางเซตเก็ตหนึ่งอภิบาลเก็ตตามใบประชีพธรรมไตหนึ่งขนมดับบอลอันดูปาซิฟิกดับนัดตัวสนักเก็ตการดับบอลอันดูปาซิฟิกอรบอลมนตรีจอนคปัวสหรัฐอเมริกเนปินีรูมินสังหะบอไรมาเลซีโกเรคังทบงนึ่งญี่ปุ่นดังไล่กันนับประตู ออมดำเนินระบบลูกสไลนันซีเพโลซีประธานสภาสหรัฐอเมริกคือจีสมาชิกนอมโอเกในสภาดำนางเรียรูมิ้นลูก
Gregorimic, lúc Mark Takano, lúc Sri Susan Del Bene, lúc Raja Krishna Mothi, nâng lúc Andy Kim. Promokatut Saharat Amrik bán bật thêm thả. Sở thất khi nông cờ rời này bạp ní Krong Washington, lại cả anh miền ổ bạc vệ hết đỏ cỡ nà mũi, cắt lăng bịa bọt nâng rung chạc nôi khí lý ế mùi ní. Bạch chấm ăn tì hình rồi xì, cầm bông tài dốc rung chạc nôi khí lý ế nút, thơ chì khai cả bia bộ kỳ. Tôi chì dàng ná, à kia rõ tật tốt ở bà rô xì, bà chấp nơi ông ca xa hạ bà chì chiệt, bàn chì ràn chào nơi ca cho bà căn rồi bà promokatut Saharat Amrik. Rô xì ca bị đam khai mì ní cần lòng tư, có bàn rung nơi ca cho bà căn, vì ca bánh plong đọc rù thân á. Nơi chất rung chạc thà mập bồn nôi khí lý ế giá bò rì xì giá, khả nạ bộ kỳ bàn cho tự căn cắp nơi khăn rung chạc nút, chấp tăng bì sạp đá đầm bông nơi sông kìm, nơi khăn bà tiêu ổi kren, bàn tù lãng ca bị thay ngay tìm mập hay ทรัพย์รัสเซียบันจับคงแข็งประจุปรอดอเมริกันจำนวนปีเนี่ยนุ่มมอกรถทับพิบากรองวอชิงตันบ้านประมินคลั่งคลั่งดอกกรองมอสโกตราอิตดอกเล่นจนแตงนุ่งเชียบบันตวนซาปารามินไซปรุสเมลบันเจมส์ไซกับปิดไงซอกที่มาเผยประมวลไข่กับกระดาษลูกแอนโทนีบลิงเคนรถมนตรีกระทรวงการบริเตสสหรัฐอเมริกาปิดไงซอกบ้านแทงขากวาดบ้านซันตานีจมุ่ยยังสมบัติพิกิโรซิลูกเซเกลาวเรอร์ให้จำรุ่งเอาวิมีนกำลังตัวยกสมนาดอสำคัญได้กรอง วอชิงตันบ้านดัดเจงดับใบเทนีอเมริกาดอเลนจนจิตอเมริกจำนวนปีนี้ได้กำปองแต่จบคมในขนมโปรตีโรซีลูกรถมนตรีกระทรวงการบริเตสสหรัฐอเมริกบ้านบัญชีแต่การสนิทสัตว์ซาปารมินในขนมกระทรวงการบริเตสระบกวัฒน์ยังมีการสันตเนียดอยสมัตรังนั่งได้ตัวจมุ่ยสมัครเพื่อกี้โรซีขยมบ้านจำรุ่งเอาเวียนกำลังแต่ตัวยกสำนักสำคัญได้ยื่นบ้านดัดเจงสำหรับการดอเลนโปรตอเมริกันจำนวนปีนี้รวมมีลูกพอลเวลันนั่งกัญญา ปริเนกรีเนอร์ดารับบอลบอสไดโรซีบันจับคมแข้งกาปิเป้กันหลอมอกสหรัฐอเมริกบันประกาศในสัปดาห์นี้ถ้ากรงวอชิงตันบันได้สำเนาดอปเตโรซีการปีประมาณสัปดาห์มุนดับใบทีเนียดดอกการดอกเล่งดารับบอลบอสระบบสมาคมบอลบอสสตรีจิตอเมริกฮักกัดดับใบยูเอ็นบีเอกัญญาปริเนกรีเนอร์นั่งอัตยตะเตหินมารินอเมริก พอลเวลันปนไตกรงมอสโกมันบานบองฮันปีเอาไว้ได้คลุนกับปงเตรียมเตี้ยนหนุ่ยได้ไล่ประพบปรามิมเซนเตียบ้านอาอังแทกรงวอชิงตันสกจัดดอกดูจมุ่ยหนึ่งแนจุนโดอาวุธจนจิตอโรซีลูกวิเตอร์บูธได้กำปองจับคมในขนมปุนตเนกีรอยะเป็นมาเผยปรามชนะในสหรัฐอเมริกจีทโนหนึ่งเก็กโปร่งเปลี่ยนนี้ ในขนมกาซันตานีจิลึกดำบงจับตังปิกาวีลกระบารุสีในขนมโปรเตอไกรน์กาปิดไงติมอภัยบุญไข่กุมเพียนุประมงกาตูดสหรัฐอเมริกบานสังกัดงนแต่กันสมัครพิกิโรซีลกลาวเรือท้าปิพบลกรุมเปิงถ้าโปรเตโรซีนั่งทั่วตามการพนักงานเจ็ดอรบักล้วนกรองเก็กปรงเปลี่ยนจมุยอิกรันได้สำรับสำรวจดอกโปรเตตุกีดำใบบักเพลย์ดอกก้านนมเจงครอบทุนยจิตนังจีกรอยก้าแรงทบดอกซาสังเครียม